Salam sejahtera di hita salutna damang dainam nenolong di bagas satuata Yesus Kristus. Salam sehat di batama na totong madungani jala mangrupi hita. Damang dainam tapasa daruhat tamartanya kita. Damai ni debata na sumurung siyan saluhuk roha. Ima mangramo tiati-ati do pikramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Damang dainang hata ni debata na sartu hita dia pala partikenon dienek mai sian buku 2 Samuel bidu 22 mamuka mai sian naya sada masohok mai sa tuaya pitu o mahata di Tuhan tapai itu ma dibagatan ruhat tabi dungi dia tahun si Daud ma tu Jehuba akahata nie deon diari dungna pinalua ni Jehuba ibana sentangan ni salu musuna do sentangan ni si Saul ni nama Jehuba do duluk batu diau doho ha porusakku jala si palua debatado partano batuakku marhaposan tu ibana doau lobu-lobuku doho taduk ni partuaku paro dingon dingakku do ha porusakku si partupak diau ibana palua au siat uhum gugu saya pajojo de Jehuba na tamasi pujioni jadi malua maau senaka musuku dunga pola dihaliangi akka obak ni hamatia nau akka sungai ni hajahaton manunggot yau dunga pola dihaliangi akka rate ni banuator wau dilukupi akka jorgong ni hamatia niau jadi dinatar gogotiang hujodo Jehuba jala hupagiar anggukku tu debataku jadi ditangan ibana suaraki sian jorona jala tolhas angguki tu pinggolna ido yang usahatnya damang dainang nenolonga di bagasa tuhatta Yesus Kristus somalla di bagasan parngoluanon adong 2 rumang ni jolma na muratadam na parjulu mai molo burju serek maroha dengan parangena sudidu madadam alai na paduahon rumang ni jolma na muratadam ima molo jukat parema takkan dak adok seret niroha tong dumuratan dam nomor 8 seseorang kita kenal itu lewat karakternya nah damang dena nalong di bagasa tuata Yesus Kristus sudena kita jelmana porsia tung maseta kasdo manada taringo tu hadirion di si raja dam sadaraja na botor sadaraja na sitong sadaraja na malo talumobi malo marede mamuji pasangap debat alini udah magdainang di buku Nabadiata di padan narubi secara khusus ima buku perpasalmen takas dodisi hampir 80% saluh na pasalmeni akka ede puji-pujian na pinasa ni si raja dapi songon tadahamulate di ibana di saluh padongani panogun ni debata di bagasan parngolon na damang dena nalongan di bagasan tuata Yesus Kristus si raja Daud takas ibana madada debata takas ibana takola manad maka porsia debata di bagasan akka ngoluna si garupari
Hurian nenolonga di bagas satuat Yesus Kristus. Di hatan itu kan lagabe jamita nasa tuhita di apala partikianon. Takas do di doko di juduli perikop ede puji-pujian di sidau ala haluan sian musuh nasudina. Di patupa di patolas jala dipuji si Raja David do debata. Disiala dengan bahasa di debata naung totong di lala ibana. Jala naung paluahon ibana sianaka salut aka musuh. Adong dua rumang ni musuh si Raja David di bagasan terpuk jamitarto. Na parjolo mai Raja Saul na mangiburu tu si Raja Daud. Na naik pamatehon ni si Raja Daud. Na paduahon mai aka bangso na adong di humalian Israel tanlumo bimahalak Filistin. Na totong marporang na naik pamatehon aka bangso ni dibata. Nah, jamita na sa tuhitaon. Sadaete na pinasaan ni si Raja David. Di siala di dongani debata ibana, di palua debata ibana. Sianaka musuna. Di bagasan na perjolo. Di hata di Tuhan di dodungi di hata si Daud matu Jehovah. Akahata ni Edeon. Diari dungna pinaluan ni Jehovah ibana. Siantangan ni saluk musuna do siantangan ni sisa. Daud menyadari kalau bukan karena pertolongan Tuhan, dia tidak akan mampu lepas dari segala musuhnya. Holak alani asinir rohani debatado na saat di bagasan parngulun na gabibu ibana malua senak kasih tamani. Dan alani guguna. Dan ala ni malona, dan ala ni siaka sedongan. Di boto si Raja David jala dihapor sa ibana. Ubahay ni do, takas ibana manada debata, jala takas do di pajojor ibana taringot panadaw na to debata. Di bagasan ayat padua di hatan ni Tuhanon, di do Jehovah do dulu batu niaw do hapursa. Parjulu imana debatado gabi haporusanna, paduao debatado gabi si paluibana, patuluo debatado gabi partano batuanna, paupato debatado gabi haporusan di bagasan parngulunna, palimaho debatado gabi lobu-lobuna, paunopo gabi debatado na mangodihon imana, papituhon debatado si partupa di bagasan ibana, jala pawaluhon debatado nagabe patigot di bagasan parlemen. Ada 8 perkataan yang disampaikan Raja Daud terhadap pengenalannya kepada Tuhan. Nadung di pajojor ibana saluh nai dia jonjokun ibana mamusirang songo dia akka musuna nang mangarongong parngulonna ima di bagasan ayat pa opato do palima. Bakas sampai tuaka ayat pa ono pun takas do di sini dongkon. Di dalam situasi yang sudah sangat mencekam yang tidak mungkin lagi bisa lepas. Di jo ibana ma debata. Pajuun di ibana pataridan haporsyona. Jaladung di jo ibana debata. Gabi diurupi debata ma ibana. Mangadupi akahamauloni. Nada mangdainam Hobartu jahan nasa tuhita dapala partikianon. Bahasa Indonesia didok Tuhan mendengar seruan umatnya di bahasa Batak ditangil di Batado jojo. Mulut buat tu maju turpuk jami taon tu bagasa mulut sesenar. Bohado jolma nama jo di Bata di bagasan parmulot. Damang dainan na nolong di bagasan tuat Yesus Kristus. Aru piga-piga hal nanang si para te-ate honota jalas yang honota baka si tio puta madalani parngunota senhatan itu Tuhan. Na perjulus sahali jolma nama jo di Bata ikut di bagasan hasil Tuhan. Maka Bapak Ibu yang dikasihi Tuhan, sering sekali kehidupan kita sama seperti Raja Daud, penuh pergumulan, penuh dengan kemelut, penuh dengan banyak persoalan. Alai di hatan Tuhanon nang di pasatu kita songo dia si Raja David
di bagasan hasitongan do ibana maju di bata. Maka kita juga saluna kajol manam persia molo taju di bata ikut di bagasan hasitongan mahita. Dapat tanda songon dia. Unang atongan manakku hita alimartanya. Yang ditanya di bata. Manang mangoto-oto hita alimartanya. Manang siat pangoto-oto do na dapot ta. Aduk akasi humisi gabita leon ima na dapot siat pangoto-oto yonon ima tu debata tu akadonga baka tado kumsen tu pasuk-pasuk masih leon. Tidak demikian. Orang yang memanggil Tuhan, orang yang berseru kepada Tuhan, dan seruan orang yang didengarkan oleh Tuhan, yaitu seruan orang nang jongjong di bagasan hasil tongan di bata. Saluna hita jol mana porsian nunga ditobus Yesus Kristus. Nunga dipasitong di bata hita marhita Yesus Kristus. Maka kita semuanya orang yang sudah dibenarkan ikut maju di bata mahita di bagasan hasil tongan. Dan di bagasan akka pangototoyo. Nah padua ada mangdainam. Senhata di Tuhan yang dipaingot tu hita ganuk marsada-sada. Jol mana maju di bata ikut takas mana ada di bata. On ikut tinamang. Banyak orang sekarang ini dia menjadi Kristen, dia bergereja, dia mendengarkan firman Tuhan, tapi dia tidak benar-benar mengenal Tuhan di dalam kehidupan. Karena apa? Karena dia menjadi Kristen karena kebetulan, bukan karena pengalaman pribadi. Bertemu dengan Tuhan bukan karena pengalaman rohani. Beriman kepada Tuhan. Alanya na torasna na julu kariste bakariste mana. Tapi Tuhan mau mengatakan kepada kita lewat firman ini sebagaimana Raja Daud, dia benar-benar mengenal Tuhan karena dia punya pengalaman yang begitu luar biasa bersama dengan Tuhan. Dia mengenal Tuhan itu dengan baik. Maka kita juga hita pedamang daina ikut takas mata tada debatana tajowi di bagasan akan ngulutas di ganupare. Nunga dipatari dahon akka buku nabadia taringo hadirion di debata. Nunga dipatolas buku nabadia taringo balgani holong di debata. Na pinaradi na humoko pita marhita iti Yesus Kristus. Ima panadaut tada Soekarno. Ale panadaut takas polin di bagasan hasitongan di debata. Maka orang yang berseru kepada Tuhan, dia mengenal Tuhan yang dia serukan. Ketika dia mengenal Tuhan yang dia panggil, yang dia tempatnya berseru menyampaikan segala pergumulannya, maka yakin dan percayalah seruan kita itu akan didengarkan oleh Tuhan. Namangi damang dainang cenhatan di Tuhanon nagawi parpudi lausi piopota julma nama jo di bata ikut di bagasan pos niroha gudang dusun narion artanya gimana lang pos rohana tu tanyang maju di bata ibana lang pos rohana tu di bata ale angguhita maju di bata disiala akka pargumito ni parngolwon iko pos dorohata jojutai hatari dan hapor syot tadoi Minggu X Saudi yang mengatakan dengarkanlah seruan. Maka kita percaya dengan hal itu. Di buku di Matius bidupi itu ayat itu didok di batado tutu hima sana leonon nado di. Setiap orang yang mencari nama nutuhi dibuka di bata nama jalo di lewat nama ngaluli dapota. Itu janji, itu perkataan Kristus. Dan itu yang harus kita imani. Hal ini dihita damang dainam. Tayo ma ragam dututu akka pargumulan akka sitaunon akka naswarsa roh adu pikirata di bagasan akka parngoluan. Alay di paingok di bata hita. Totong mahita majo di bata jalapos rohata. Ditangiho di batado salukna ka jojo dia ka jelma. Partigor di bagasan haporsya. Amen martanya kita. Moliate Tuhan upasata mituho di paloso kami taruli marhite hiti hata.
palwasa tamo patugun haporsion nami lamadalani salu akka parangon nami tangihon anggo nami tangi jojo nami Tuhan ragam akka haporsuan posrohan nami donganam udohami Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami Tuhan. Amin. Horas madita damang dainam. Salam sehat, salam sejahtera. Tuhan memasuk-masuk kita.